Methang alongri Karbi Anglong. Karbi Anglong ahavar aphrang amen ke Mikir Hills pu helo. Karbi Anglong ahavar ke Nagaland, Nagaon lapen Golaghat ahavar si komchenlo. Itum alongri amen ke Karbi Anglong. Karbi Anglong arlo kethenei alangroi ke Karbi Langpi helo. Kalioni, Kopili, Koka, Longnit heihei ke adunthu alangroilo. Itum alongri along katikinei ke sok helo. Thengthe, hanjang, hanso, tharmit lapen ason kaprek kaprek ta tikipon. Nok, birik lapen kaprek kaprek ahan ason ta ongdung pen tikipon. Koila, jangthu lapen ingchin ta kelong adim do-o. Lapen penang adim ke koila lapen cement heihei ta phurponbomlo. Itum alongri along cement lapen jangthu heihei kesor adim ta do. Diphu ke itum arongsopi ketheneilo. Lapen aparta kethedung arongsopi heihei do-olang. Hamren, Socheng, Rongkhang, Samelangso, Bokolia, Rongmongve, Hidipi heihei ta Karbi arat atum kedo adimlo. Kaziranga National Park ke isi langmesen adimlo. Marat mareng api lapen ason kaprek kaprek kelangmesen do-olang. Kadokave atum ta kethekpet alam ke Karbi alam helo. Karbi Anglong along akhei kaprek kaprek atum dopik. Ahom, Boro, Kuki, Dimasa, Garo, Nepali. Kekroi aron ta prekjam heihei kerim atum do. Methang alongri Karbi Anglong.